Silang. Pamantang hayop. Kalabaw. Kalabaw. Pamantang ibon. Agila. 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 Pamantang awit. Doktor. Doktor. Siyemsan. Doktor. Pambasang bayani. Pamantang bayani. Doktor Siyemsan. Doktor Siyemsan. Pambasang, ano pa? Laro. Pero, sipo, sipo, sipo. Pambasang isda. Bangus, bangus, bangus. Isang beses lang. Ano pa? May nakalimutan. Pambasang tsinelas. Pamantang damit. Ano? Barong, barong, barong. Ano pa? Pambasang watawat. Pamantang damit. Pamantang damit. Ng babae, saya. Babae, saya. Ang kasaliw. Oh, yung pambansang wika. Ika. Filipino. Pilipino. Nasaan ka? Ano yan? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka? Alangay. Nasaan ka ngayon, Kim? Kim, nasaan ka? Bilis, picture. Hindi mo harap. Hindi mo hawak. 1, 2, 3. Tingin. 1, 2, 3.